Inoe nyang ilap, keuneuk paéh ngon ié aneuk miet mantong ubit. Lusa nyan cit hana cit péng, lusa raya hana cit. Man sibuleuen ék iteun. Ka hapak bèk teumpat éh. Beungèh cit. Maknai lagèe nyoe. Péng tanyoe peureulèe. Taintat aneuk bak dayah peureulèe péng. Tabangon masjid tanyoe peureulèe péng. Untuk tanyoe beulagak peureulèe péng. Untuk mangat lam rumoh tangga beuna péng. Lagèe nyan. Mangat. Nah. Meunyoe hana péng sahoe han leupah cit tanyoe. Nyoe hana péng. Nyoe hana péng. U meuseugit han leupah tajak. Ban ibadat. Tajak u meuseugit beuna bajèe, beuna kupiah, beuna ija khueng. Nyang ngon péng tabloe, hana bisa ngon ôn. Nyoe hana péng bajèe tai luweue tan jakong han tajak seumayang meuseugit ék seulamat tanyoe. Até rukuk gob rukuk tanyoe, sujud gob sujud tanyoe. Nyang ilikot peuhai. Ipasoe lam guni kirém ho laén. Lagèe nyan hana ka cit. Nyan peureulèe keu péng cit lagèe nyan. Cuman meunyoe ka lagèe Abraham nyoe ka meulewat that. Cit mabôk that i. Ulèe bisnis. Nyoe kalau seandai jih keu tapeugöt Ka'bah laén di noe di Yaman, kemudian orang kita tarik ke sini, wah, luar biasa pajaknya ini. 11%, 12%. Ha, lagèe nyan. Lagèe Amerika jinoe cit peuék-peuék tarif ngon persen, ha. Nyan cit, nyan cit, ha. Dah. Akhirnya ibu bapak, ipeuék keu proposal bak Raja Habasyah untuk cok mita péng. Dikabulkan, diterima proposalnya, dikirimkan uang, kemudian dikirim tukang, dipeugöt keu watèe nyan oleh Abrahah saboh gereja yang hampir sama bentuknya dengan Ka'bah. Hampir sama bentuknya dengan Ka'bah. Dicet lagak, kemudian rampunglah kejadian itu. Di ketika peresmian gereja nyan, pidato Abrahah. Lagèe nyoe pidato. Tapi nyoe kon Abrahah. Ma meunyoe nyoe Abrahah nyoe tentara jeuet. Seng dong awak nyoe. Nah, pidato keu Abrahah watèe nyan. Wahai saudara-saudaraku semuanya, baik penduduk Yaman yang na inoe ataukah penduduk-penduduk luar yang ada di sini, bahwa tempat ini kubangun tak lain tujuanku agar orang datang ziarah ke sini. Tujuan yang paling mendasar adalah dak jeuet kalau bisa nyang ziarah keudéh u Ka'bah beuiwoe keunoe. Nyan ipeugah lé Abrahah. Bak watèe nyan lam kawan ramé nyan na ureueng Meukah dua droe, adék abang. Seuuem tai, bai deungoe nyan. Nyoe di Abrahah nyoe keuneuk peuhanco gampông gob beuseunang jih. Iwoe ipeugah keu bak adék. Trok bak teumpat peunginapan ipeugah bak adék, "Dek, nyoe hana peue-peue. Anco Ka'bah tanyoe, gampông tanyoe. Jadi bang, tapeuanco Ka'bah awak. Pakri cara jih bang, tacét." Ngon peue tacét? Ngon cét nyang hana ipeubloe bak keudè. Ipeubloe bak keudè, pak jih tacok bang, taboh keudroe tanyoe. Cara jih bang, ka kapreh dong. Teubiet bak keudè, jak bloe boh kuruma, jak bloe boh tin, jak bloe boh nyoe, bak bloe-bloe jih, jak boh nyoe. Ka le makanan. Kon untuk siuroe pajoh, untuk peuet uroe pajoh. Tumpom ikeue adék nyan. Le that bang, ka pajoh. Keupeue bang? Untuk boh cét. Maksud bang pakri nyoe? Pokok jih ka pajoh beutroe, sakét pruet dak kajak WC. Na ayan mabuduk inan lam nyang katuh, nyang keunyan cét. Nyang ayo baba kuto piu. Adék piu cit, ka jeuet bang. Pajoh baju kata adék-adék. Ka mulai puta pruet, ilôn ka bang, na ilikot jak ju. Bah, ipeuduek saboh tumpuk inan. Anco dak gobe dek, kan? Cét baru bang. Lheueh nyan jak ma adék, bang. Gulubub, gulubub cit inan. Nyan malam nyan iboh ié biôh, iwak-wak ju. Ié. Man cét laén beh hana. Akhé teungoh malam nyan ibu bapak cok tima dua boh, pasoe lam tima dua boh, ha, kan? Lam ember dua boh, kemudian cok kuah, kheun lé bang jih, kah urusan luwa, bang di dalam. Gét bang, bang paih tamong u dalam, adék cét i luwa. Nyan cét nan-nan tong, ha, cét kon cét o-o. Nasib cét bang. Akhé jih ibu bapak, meunan lheueh cét luwa dalam, meurumpok ju adék ngon bang, nyoe bèk tadong, tamanoe bèk beurangkat nyoe. Ma hana bèe teungku até ceumeucét. Iji biasa, meunyoe ureueng kainah hana bèe lé. Sama lagèe ureueng tinggai bak peukan, na bèe peukan? Han, ujoe tanyoe ban tajak peukan, peukan Eungkôt, pasar Eungkôt. Au. Awak nyang tinggai inan cit lam ék eungkôt na tinggai. Na mubèk han pakon awak inan. Lagèe gob peuék karét, karét. Tahu kalian karét? Karét. Karét. Bahasa Aceh karét. Nyang keu karét. Nyang dari bak para, bak geutah. Apa nan? Karét, eh? Karét. Nyan bèe kon tanggong bèe. Lagèe manyèt taprom 3 minggu bèe. Meunyoe tanyoe ilikot moto mè karét, meunyoe hana ingat-ingat, putôh bulèe idong. Tapi awak nyang peuék karét, na mubèe? Han, pakon awak nyan inan. Cit ka meunan jih. Maka nyang dua nyoe hana bèe, pakon ata jih. Cit ju. Cit ju. Lheueh habéh cit, beurangkat tanyoe. Beurangkat woe kota Mekah. Malam itu juga beurangkat. Akhirnya ibu bapak beungoh singoh meukaru teuk di Yaman. Karu. Trok laporan bak Abrahah, Abrahah pih teulat ibeudôh. Siat na seumayang suboh, amphon pih teulat ibeudôh. Nyang teulat jinoe, nyang keu nyang seutôt. Tu meunyoe lakoe tanyoe beudôh poh 8, jeuet peugah. Pi bèk peugah Abrahah, keunong tapak tanyoe. Peugah dong, bang. Abrahah nyang keuneuk reuloh Ka'bah nyan inoe hak cit ibeudôh, bang. Jeuet ujoe sah-sah sigoe-goe. Kadang-kadang tanyoe kon sadar tanyoe kok sindiran. Kadang-kadang hai patéh sindiran na lagèe nyan. Oke, meunurot-meunurot nyan ju. Nah. Akhé jih ibu bapak peugoe Abrahah. Abrahah, "Tuan, gereja kita sudah hancur, Tuan." "Soe peuhanco?" "Hana kamoe tusoe, Tuan." "Reuloh mandum?" "Kon reuloh, Tuan. Bèe laén dak kan." Icèt laén, Tuan. Hansép cèt ata tanyoe. Icèt laén. Teubiet Abrahah payah tôp idong. Idong Abrahah ipeusapat ju. Soe di antara awak nyoe nyang tukang peulaku nyoe? Teukeudi hana soe meungaku, kupeuhabéh masyarakat Yaman kali nyoe. Akhé na keu watèe nyan penduduk Yaman satu orang itu, "Tuan Raja, Tuan, kon kamoe awak Yaman nyang peugöt nyan." "Man soe cit?" "Hana kamoe tusoe. Tapi na kamoe kalon beukam, na lôn kalon beukam kon na dua droe aneuk muda nyang lewat-lewat, lewat-lewat meuluem-luem inoe, tapi lhèe 'oh awaknyan lhèe kon. Awaknyan pemuda Mekah. Kemudian, ilôn lôn tamong aju, hana lôn kalon lé keujadian jih peue." Peugah lé Abrahah, "Ka 'oh jih. Ci 'oh jih." Akhirnya ibu bapak, di saboh sisi Abrahah beungèh, di saboh sisi Abrahah seunang. Nyang beungèh ikheun bak ureueng, nyang seunang isöm lam até. Cit ka lagèe nyoe jih. Rot toh beungèh, karena icèt Ka'bah nyan, icèt-icèt gereja jih. Rot toh jih seunang, karena na alasan untuk menyerang Ka'bah. Persis sama seperti bom WTC tahun 2000 sekian dulu di Amerika. Kan dengan itu alasan mereka mengguncang Irak. Gura nyoe, antum that-that tapeugah keu awak, antum leupah tawoe cit. Alah, leupah keutan keudéh. Tacik ka. Na awak nyoe likot. Inoe. Ketika kuwoe tu, pat lom. Kon dua sagai kamoe lam moto tu. Na masalah. Eh kan? Nyoe seubeutôi ata nyang model lagèe nyoe alasan biôk nyan untuk peuhanco nyang laén nyan kon dari dilèe, kon dari awai Amerika mantong. Apa cit? Dari Abrahah kon kana nyan teknik nyan. Teknik brôk oh. Akhirnya ibu bapak, diundanglah semua bala tentara ketika itu, kemudian rapat awaknyan rapat darurat untuk datang menghancurkan Ka'bah. Ka sepakat? Ka sepakat. Ya, dikirim surat untuk kirim gajah dari Habasyah. Watèe nyan gohlom na gajah inan. Dikirim keu gajah dari Habasyah beberapa ekor, yang paling besar satu. Nyoe yang paling rayeuk. Nan jih Mahmud. Nan gajah Mahmud. Nan Mahmud inan? Tapi kon nyan gajah. Nan Mahmudnya yang terpuji. Yang dipuji. Akhirnya sampailah gajahnya. Perawakannya besar, tubuhnya tinggi. Tapak antong rak bibi tapak meuseujid. Raya. Bibi teuratak tapak. Tapi aneuk trok bi nyoe doh raya jih. Mana teungku kalon, teungku mapak lôn kalon. Ma meunyoe na lôn inan lôn pih tulông nyan cit, maka hana mungkin. Untông lahé dudoe lôn. Akhirnya ibu bapak berangkatlah ketika itu. Berangkat, berangkat, berangkat. Sampailah mereka ke Taif. Hanya ibu bapak Taif, Suatu negeri yang ada di Jazirah Arab yang begitu subur, dingin dia. Airnya juga dingin. Tanaman-tanamannya subur. Nyoe maka ibu-ibu singoh meunyoe teukeudi leupah jak umrah, dengan travel apapun nanti kalian datang ke sana, dengan jalan bagaimanapun kalian sampai ke sana nanti, jangan lupa ibu ya, kalau seandai jih travel hana geumé tanyoe u Taif, minta kepada travel untuk membawakan kalian ke Taif. Oh, patut tamah péng, tamah péng. Biasa jih 400 rubée sidroe tamah péng jih PP. Enteuk watée trok u Taif, naiklah kalian kereta gantung. Karena di sana nanti kalian akan menengok sejarah bagaimana baginda Nabi memperjuangkan agama ketika ingin sampai di Taif. Rot ateueh kereta gantung nyang keutakalon, bang, kakak ibu, jurang-jurang yang terjal yang dilalui oleh baginda Nabi dulu 14 abad yang lalu. Ya Allah, ya Karim. Jiôh kon toe, jinoe ka ipeugot lagée jalan setapak. Nyan keu tanda bahwa rot nan geuék Nabi keunan, geuék gunong nyan. Kemudian na warna-warna putéh inan teuk, nyan keu tanda teumpat geupiôh baginda Nabi istirahat. Meunyoe ka takalon lagée nyoe, inoe keu meunyum bahwa agama nyoe luar biasa sebenarnya. Sebab tanyoe lagée nyoe, kakak. Agama bak tanyoe jinoe pakon hana tasayang keu agama jinoe, karena agama nyang na ka siap geujok keu tanyoe. Kon tapeuteun agama, agama ka siap. Ibarat jih bu ka na lam pingan geujok, tinggai pajoh. Makanya hana meunyum. Teukeudi tinggai-tinggai bu seuh-seuh tinggai, hana meunyum tanyoe hék. Pakon? Tak pernah kita mencari beras. Bu ka siap. Lagée nyoe keu tanyoe meuagama jinoe. Rasa memiliki agama itu kurang. Tapi ngon takalon-kalon sejarah lagée nyoe teuk, insya Allah akan bertambah nantinya. Lagée nyan jih. Ujoe jak keudeh singoh, kon meunyoe teukeudi na umu panyang, jak ék kereta gantung sigoe-goe, sarang jak meu'en takalon inan. Kemudian lé nyan meunyum lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe keuh lagée nyoe Rasul dilée, ya Allah, dengan para sahabatnya mendaki gunung yang begitu tinggi." Meunyoe seandai tanyoe bang hai, maka tanyoe hanjeuet keu Nabi. Ci hai tanyoe. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Dah, ketika sampai di Taif, berangkatlah ketika itu hampir masuk ke kota Mekah. Tapi awaknyan hana teumeu tamong kota Mekah. Lagée nyan keuneuk tamong kota Mekah, dipanggillah ketika itu Abdul Muttalib, negosiasi. Abdul Muttalib hadir. Ketika hadir Abdul Muttalib, kira jih. Tentara Abrahah nyoe watée jibeurangkat nyan, kon cuman dibeurangkat mantong. Bena ureuëng peulara unta, bena ureuëng peulara kaméng, kaméng icok mandum. Unta-unta isampoe. Brok dak kai. Adi kai peusaho unta mandum, kemudian diundanglah Abdul Muttalib. Trok keunan Abdul Muttalib, "Apa engkau, wahai Abdul Muttalib, pemuka Quraisy yang menjaga Mekah?" "Benar," kheun Abdul Muttalib. "Beutôi." Nyoe lagée nyoe Abdul Muttalib. Ilôn dumban jeuet.